Ene nthĩ ma ward ya Masongaleni Kibwezi East nĩ kaũntĩnĩ ya Makueni nĩmatwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo mayenda mbunge kana mũmbunge wa kĩlio mbunge kĩu Jessica Mbalu kũmanenga ũsũngĩo mwĩthĩanĩu ĩũlũ wa waki wa kĩmanyĩsyo kya kĩũvundi kya TVET kĩla kyavanĩiwe kwakwa sokonĩ wa Kyũmanĩ wodinĩ ĩsu, ĩndĩ mbee wa myaka 7 ĩtina wakyo kũvathĩwa kĩtheka na ilovia vai ũndũ waaĩsa kwĩkwa. Mwakanĩ wa 2018 nĩw'o kĩwanza kya eka 10 kyavathiwe kwaĩlya waki wa TVET ĩsu kĩlomita 1 kuma sokonĩ wa Kyũmanĩ. Ĩndĩ kwa myaka 7 yu kĩwanza kĩu kĩthĩĩtwe kĩivandwa na kũĩthw'a vate ndalili ya TVET kwakwa, vala yu ene nthĩ asu maineena maweta mayĩsa kwĩtĩkĩla kĩmanyĩsyo kĩu kũthamĩĩw'a vandũ vangĩ. Molei Mũlinge na maũvoo. Tunataka nini? TVET! Tunataka nini? TVET! Nĩ kavindanĩ kala ene nthĩ aa matwaĩsya mĩatĩanĩo ĩĩ mbikĩa vala kĩwanza kĩla kĩtengewe kĩmanyĩsyo kĩĩ kya TVET kĩla nĩ kĩlomita 1 kuma sokonĩ wa Kyũmanĩ Masongaleni Kibwezi East kaũntĩnĩ ya Makueni. Ũthũngũthũsyo woo wĩ ũmwe, kĩva kĩmanyĩsyo kya TVET kĩla maathiwe nĩ mũmbunge Jessica Mbalu myaka 7 mĩvĩtu na kyatengewe ilovia. Twanengiwe mwaka wa 2017 kũvika ũmũnthĩ, na tũyaona ũndũ w'onthe waĩkwa katika TVET ĩno. Na twĩw'aa no TVET, nĩ TVET yĩkwakwa, yĩkwakwa, na TVET ti kĩtheka kana mũthanga. Twĩsĩ sukulu nĩ syana, alimũ na asyai. Kwoou na myako. Kwoou kĩla kĩ vaa twonaa no mĩũnda, itheka, na ve na nzika syĩkwĩtw'a kana TVET ĩno yitũ yĩna ũvanga wa ũthamw'a. Na twendaa tũmanye ala ũsĩka, TVET ya Kyũmanĩ, Kibwezi East, Masongaleni, ĩtonya ũthamw'a ata? Na tĩyaĩtwa public participation tĩkatavw'a kana nĩ kũthamw'a. No TVET! No Jessica! No TVET! No Jessica! Kĩĩ nĩkyo kĩwanza kya eka 10 kĩla kĩmanyĩsyo kĩĩ kyatengeiwe kwa kwende kĩla kĩendeeaa vaa nĩ nĩma na ndĩthya indo ĩtambya ĩla yũkĩlĩtye mokũlyo maingĩ kuma kũla kwĩ ene nthĩ aa. Vaa mailĩana na ĩtambya o na yĩva ya kwenda kũthamya kĩmanyĩsyo kĩĩ kuma wodinĩ ya Masongaleni ĩla meũweta ĩthĩĩtwe ĩvathũlĩtwe kĩmaendeeo nĩ mũmbunge Jessica Mbalu. Tũtĩsĩ twanengawa mĩũnda ya kũĩma nũndũ twonaa vatikĩta kũĩmwa nĩ mang'oi tũtĩsĩ ithyĩ. Na TVET tũtĩsĩ nĩyo ĩsu nũndũ ithyĩ tũtaaona TVET kuma kũkyawa. Na tũnendaa twone TVET. Na TVET twonaa nĩma. Yes. Na ĩla twavikĩie kweteela TVET, tweteela TVET, tweteela TVET, TVET twamanya nĩ nĩma. Nũndũ ithyĩ aa akũũ tũtĩmĩsĩ TVET nĩ nyaũ. Twĩsĩ no nyamũ. Na nũndũ TVET nĩyaemie kwĩsa ũthandĩka, twesa kwĩw'a kavununi kana nĩyatwaiwe mondo wa kambũ. Na ithyĩ nĩtũkũnaa kula. Asu makakũna kula. Na kwatw'ĩkĩka kũũ nĩ kũasa, kũkakuĩw'e nĩ nyaũ kana atĩ andũ meku? Ithyonthe nĩtũkwĩanĩa laminĩ. Tũtĩsa kwĩanĩa laminĩ. Yo Masongaleni nĩ ithyĩ avũthũ tũkavenawa syĩndũ sitũ itwae. Nĩ ithyĩ avũthũ tũkavenawa syĩndũ sitũ itwae. Kwoou o naitũ nĩtũkwasya kĩla kitũ, nũndũ nĩ kitũ, tũetewe va? Twĩasya tũetewe va? Na vayingwa ũndũ ũngĩ, nũndũ nĩtũnoetw'e nĩ syĩndũ sitũ. Ithyĩ ti ithyĩ alaisi tũkwatĩĩaa syĩndũ kũya laminĩ. O namo asu me laminĩ no maatĩĩe o vaa. TVET ĩno ti ya Kyũmanĩ peke yake. TVET nĩ ya Kibwezi East na nĩ ya Kenya yonthe. Ũmũnthĩ ũũ ve syana ũkai sukulu wa Seuko, ũsomeaa syana sya Mbaluya, na syana sya Nzaluo, na syana sya Kisii, ingĩ sya Pwani kũya Kilifi, syumĩte Malindi kuma kĩla vandũ. Kwoou TVET ĩkusasya asomi kuma Kenya yonthe. Kwoou TVET ĩno ĩthĩĩtwe vaa ĩyũmaanisya nĩ andũ ma Kyũmanĩ me kyaũ? Na ĩyũmaanisya nĩ andũ ma Masongaleni me kyaũ? Ti ya Kibwezi East kĩ kyaũ? Lakini nĩ kya Kenya nyaũ? Kwoou twĩasya institution nĩ yitũ na yĩetwe vaa nĩ kana kĩsio kyũkĩlw'e. No mwaka ũũ vala amũika ma Gen Z kuma Kibwezi East maũngamisye kyathĩ kya Madaraka kĩla kyatwaiwe sokonĩ wa Kyũmanĩ kwa kavinda. Ĩtina wa kũkĩlya mabango mbee wa mũmbunge Jessica Mbalu maenda ũsũngĩo kũkonya kĩmanyĩsyo kĩĩ kya TVET, makũlyo ala mookĩlilwe na kũkũlw'a kwa wingĩ nĩ aneeni angĩ. Evo MCA wa ward ĩĩ ya Masongaleni Brian Nzoka na ene nthĩ vala ũneeninĩ wake mũmbunge Jessica Mbalu ũtanengana ũsũngĩo mwĩthanu kũkonya mĩvango ya kĩmanyĩsyo kĩu kya TVET. We cannot have developments syĩthĩwe in urban areas kana along the highways. Nũndũ wasisya nthĩnĩ wa kũu kĩsionĩ, kwĩna, for instance, in Kibwezi East, we have more than 5,000 youths ala manaumie nthĩnĩ wa secondary schools. Na me kũu kijijinĩ, na andũ asu ĩla tũkwasya sukulu ithi ikakwe vaasa, yĩmaanisha andũ asu maritainiwe kũu kijijinĩ, maendee na kũkũna syĩndũ sya uhalifu na syĩndũ itonya ũtuma mekata maisha moo ma ũnĩ matethĩwa me maĩlu. Nĩ ũmwe mwanabiashara wa soko, nĩ wa garment making kana ũtumi wa ngũa. Nĩ expect kwĩtha ndiona syana vaya ngosa nga-attach wĩanĩ kwakwa, ngaendeea kwaka society na ndi benefit in one way. Lakini kĩu kĩtiendeea na kĩtithĩwa nũndũ vati kĩndũ kĩendee in the TVET area. Kwoou tũmanyei thĩna wa TVET kũtw'ĩka mbee, nzeke isu syĩkw'o nĩsiũũmĩsya mathayũ maitũ. Nũndũ ĩtina wa ĩvinda yu yonthe, tũtesa kwĩwa nĩkũvetwa vaa, nayo ĩtaamba ũtũ benefit. Yĩthi ĩthi va, na twĩtiwa na kyaũ? Tũekewe TVET vaa na ĩti improviwa to the standards ila tũkwenda in the society. Mũtongoi TV kuma Kyũmanĩ, Masongaleni Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge.